Ces lub lus thib ib tshaj plaws no ces xws li kws kuj nug tas ua li kws tus Vajtswv kws nyob phau Bible na es puas yog dlaab los tsis yog no na, yog tas ho yog dlaab no es yog tim khawv nyob qhov twg, ho yog tas tsis yog no yog tsis yog no na. Nws tuaj no ib tug kwv tij nyob Viaj Nam sau tuaj na tas ua li kws tus Vajtswv kws nyob hauv phau Bible puas yog dlaab los yog tsis yog no na, es no kuv muab rau koj teb saib, koj yog ib tug expert kws tshawb fawb txug txuj kev ntseeg dlab quas Yexus tub, ua li kws koj teb li cas, koj txuj kev kawm ne koj paub li cas koj teb saib, thaj los teej. Nyob rau phau Bible mas lawv txheej neeg thaud uas nyob rau Bible tiam mas lawv tseem tsis tau muaj cov lus uas yuav muab lwm haiv neeg tej kev dab qhuas lossis tej kev ntseeg tej vaj tswv hu ua dab ho muab lawv tus hu ua Vajtswv nawb. Nyob rau phau Bible mas nws hais txog lwm haiv neeg tej vaj tswv thiab nws hais txog cov neeg Yexees tus Vajtswv xwb os. Ces cov neeg Yexees tus Vajtswv mas yog tus uas tshawj coj los ua tus Vajtswv dag ntxias ntiaj teb neeg hais tias yog tus huab tais ntuj tus Vajtswv Yawmsaub los. Ho hu ua lwm haiv neeg cov vaj tswv no ces lawv muab hu ua dab tag nrho lawm no na. Tab sis mas phau Bible tsis hu li ntawd. Ho nyob rau keeb kwm ntawm txoj kev ntseeg no thaud los mus lawv yeej tsis hu li ntawd. Tsuas yog los mus rau tsis ntev los mus rau peb koj kuv peb txheej zuj zus tom qab no lawm no mas lawv mam li muab tig muab lwm haiv neeg cov tis ua tus ua dab lawm, lawv hu dab no ces ntaus nqi tus phem lawm ces lawv muab lawv tus ua tus zoo ces lawv hais tias lawv tus zoo. Tab sis nej twb zoo saib los mas tus phem mas yog tus uas cem thiab tua neeg tua lwm cov pov tseg no ces tus dab Vajtswv Yexees no mas thiaj tus tua lwm cov dab pov tseg. Ces zoo li ntawd ces cov lus nyob rau phau Bible mas yog nej mus nyeem nyob rau hauv phau Yauhas tshooj 4 nqe 24 mas uas yog phau Vaj Kib mas nws yog tias God is a spirit na, ces lus Hmoob muab txhais tias Vajtswv yog ntsuj plig. Tiam sis os nej txhob cia lo lus no dag nej na. Nej mus nyeem cov Bible qub ua ntej thaum lawv xub txhais ua ntej thaud me ntsis lawm nyob li thaum xyoo 1800 rau saud lawm nim no ib txhia nws tseem muaj na, ntaus ntawv Fee Fee ne yeej tsis tawm na. Mas lawv ho hais tias God is a ghost na. Ces yog li no no ces yog koj muab lo lus hais tias ghost no coj los tso rau hauv no ces lo lus ghost no ces rau peb Hmoob peb muab txhais ua dab lawm os. Ces thaum spirit no ces peb muab txhais tias ntsuj plig lawm no na yog. Ces no niaj hnub nim no ces ib txhia tshawj yeej tseem siv lo lus hais tias, no, lo lus Hmoob hais tias vaj ntsuj plig no na, vaj ntsuj plig tus dawb huv, Holy Ghost na. Meskas yeej tseem siv lo lus tias Holy Ghost thiab Holy Spirit lossis thaum ob lo lus ntawd sib pauv mus los tau na. Ces qhov no qhia tau rau koj thiab kuv peb paub meej meej lawm hais tias cov lus no mas ib co lus phij tshiab tom qab no, ces lawv mam los phij xwb. Yog nej mus taug kom tob tshaj no no mas lawv txheej neeg thaud tsis paub uas hais tias muaj ntsuj plig na. Thiab ces kuv peb tsis tham mus tshaj qhov no, tiam sis qhov tseeb los mus no ces hais tias lawv tham no mas tham txog tias dab ces yog dab tib yam nkaus. Ces yog thaum koj mus mloog nyeem txog cov lus nyob rau phau Bible nws qhia txog hais tias lawv tus Vajtswv, cov neeg Yexees tus Vajtswv no tua lwm haiv neeg cov vaj tswv pov tseg na. Los yog nws cov hais txog cov lwm haiv neeg cov vaj tswv no ces thaum no mas lawv hais txog dab tauj dab lawm na. Zoo li koj yog ib haiv neeg koj muaj koj ib tug dab, kuv yog neeg kuv muaj tus dab. Ces lawv cov neeg xauv mas lawv to taub li ntawd, nej Hmoob tus xwm kab los yog dab, yeej yog ib tug vaj tswv na. Kom yog nej to taub cov lus li uas ib tug neeg kawm txawj kawm ntse los to taub lub neej cov tswv yim hauv ntiaj teb no, kev dab kev qhua no ces nws zoo li ntawd. Ces yog li ntawd no ces lawv cov neeg Xees tus dab no mas nws tus dab tim tswv haiv rau yog nws Xees xwb ces nws yog dab tib yam nkaus. Ces lo lus meej meej ces hais tias yog li tim cov tshawj muab coj los phi dag ntxias peb ntiaj teb neeg lawm xwb os. Kuv yuav nyeem ib qho lus nyob rau hauv phau Bible hais rau nej ua tim khawv tsam nej xav cov lus teeb dag no na. Nyob rau hauv uas nim no Khiav Dim tshooj 12 nqe 12 hais li no na: Hmo ntawd kuv yuav mus thoob plaws hauv lub teb chaws Yixayees, hauv lub teb chaws Iziv, tua cov Iziv txhua tus tub hlob thiab tej tsiaj thawj tus me nyuam uas yog tus txiv kom tuag huv tib si, thiab rau txim kom txhua nrho rau cov Iziv tej vaj tswv. Nej mloog tej vaj tswv na, hais txog tus dab Vajtswv Yixayees no yuav tua lawv cov Yixayees cov tub hlob thiab cov tsiaj thawj tus yog tus niam txiv thiab tseem yuav rau txim rau cov Iziv cov vaj tswv tag nrho. Kom nej, yog thaum nej, thaum kuv tsuas muab ib qho piv txwv nej xwb, yog kuv yuav mus muab mas peb muab qhov no tham ua ib, yog no ob xuab moos twb tau na. Ces kuv cia kuv mus rub ib qho nyob rau hauv Yelemees tshooj 2 nqe 11 hais li no na: Tsis muaj ib haiv neeg twg nyob hauv ntiaj teb yuav tso lawv tej vaj tswv tseg. Hais tau tias ib haiv neeg no mas nws muaj nws ib tug vaj tswv, tsis muaj ib haiv neeg twg yuav tso yus tus vaj tswv pov tseg mus muab lawv tus vaj tswv los ua yus tus, muab yus tus mus ua dab na. uas yog nim no tshawj dag ntias ntiaj teb, sawv daws muab sawv daws cov Vajtswv tso pov tseg, muab liam ua dab, mus muab tshawj tus, muab lawv tus txawj ua Vajtswv no xwb. Ces cov lus no tim khawv hais tias yog tias Vajtswv, yog muaj Vajtswv tiag li Tshawj hais no ces lawv tus uas yog dab tib yam nkaus. Tiam sis hais tias lwm haiv neeg cov dab los yeej Vajtswv tib yam no. Yog nej to taub cov lus ces yog li ntawd. Ces lawv tus los yog Vajtswv, yus tus los yog Vajtswv, lawv tus los yog dab, yus tus los yog dab. Yog nej to taub lo lus dab no ces nej hais yog tib yam yus qhov muag tsis pom na, ces sawv daws pheej hais xwb. Sawv daws pom mas pom thaum tsaus ntuj, pom thaum ua yog toog npau suav cas nej mus nyeem phau Bible no thiab mloog lawv cov ntseeg mej, lawv hais txog lawv tus dab Vajtswv thiab lawv tus dab Yexus mas lawv tsuas hais txog lawv pom, lawv ua pom thaum ua yog toog npau suav thiab thaum tsaus ntuj thiab xwb, yog dab tib yam. Ua tsaug. Hais li no yog muab hais raws li cov dab neeg uas koj muab tham ua phau Bible los ces cov neeg uas tsis twm Bible li peb no los peb kuj xav tias yuav tsis dag lawm, koj muab phau Bible coj los twm tiag lawm. Tag qhov ntawd mas kuv kuj xav kom ib tsoom Hmoob uas peb cov ntseeg lawm na, es lawv puas paub txog cov lus thiab phau Bible ntawm koj es lawv yuav ntseeg ua luaj thiab no na. Es kuv xav li no hais tias yog li cov lus puas tas koj hais lawm, koj muab twm tas ces tam sim no nyob rau hauv peb cov hlwb kuv tsis paub lwm tus. Tiam sis qhov kuv xav mas kuv xav hais tias yog ib tug tswv ntuj es yog yuav hlub peb neeg ntiaj teb npaum li ntawd los yuav mus tua neeg kom tuag tag, tso mus huab noj huab haus, huab me nyuj me twm me nyiaj txiag, sis los ua yus tug yus mam coj los sib faib. Muab luag niam luag txiv tua tuag tas no ces tseg cov me ntxhais uas mos mos coj los sib faib. Yam zoo li no kuv xav hais tias ntshe yuav tsis yog ib tug tswv uas hlub ntiaj teb no tshaj lawm no na kuv xav. Qhov ib yog qhov ntawd, qhov ob tuaj peb cov kwv tij Hmoob tam sim no mus ntseeg tshawj no mas muab ntseeg tas zis tas quav li lawm ces tam sim no peb cov Hmoob yuav tuag mus no yuav tuag li no lawm thiab lub npe Hmoob yuav poob na. Kuv xav kom seb peb ho yuav los muab tham seb yuav muab poob los rau qhov zoo li cas thiab yuav muab lawv hu li cas thiab kuv xav kom lawv cov ntseeg ho yuav muab lawv hu li cas no na. Es nej mus kuv tham mus seb poob qhov zoo li cas os. Mas nws zoo li no na kwv tij Hmoob, lawv cov mus ntseeg mas tam sim lawv hais no, lawv hais tias raws li kuv pom na, Hmoob qhov traditional, kuv muab ib qho coj los ua example rau nej, piv txwv hais tias peb Hmoob teej tug keeb kwm ua tshoob yom, peb nqa ib lub kaus no ces muaj rau tus neeg, xya tus mus ua ke, ob tug mej koob niam tais ntsuab plab, ob tug ntxhais vauv nrog phij laj ces muaj rau. Thaum peb pom li no lawm no ces peb hais tias, o, ntawd yog Hmoob ua tshoob. Neeg ntiaj teb no txhua txhua haiv neeg yeej muaj qhov kev cai ua tshoob ua kos, luag txoj cai coj li cas los ua li ntawd. Tiam sis tsam no cov neeg ntseeg tsam no ces lawv hais no na, lawv hais tias lub kaus no mas tsis me thawm dab tsi li. Es yog ua cas peb cov Hmoob no yuav mus ruam tas npua hais tias lub kaus no yuav roos nkauj nyab nraug vauv, nim no ua ntsuj plig thiab na, yuav roos tau tus quav tsi, muab lub kaus coj los ua thim npab ua tus dab tsi thiab. Yuav tsum muab tej no ntawd tawm pov tseg coj niag dab ntxwg nyoog tug xwb. Ces yog li no los kuv xav nug hais tias nej cov lawb dab yog thaum nej ua li no lawm no, nej hu puas tau tias nej yog Israel no mas? Yog lawv nug tias koj yog dab tsi thiab koj yog ua xaj dab tsi no, koj hais tias kuv yog Hmoob no thiab mas. Es yog koj yog Hmoob no es koj tseem muab koj tej no ncaws tawm tag pov tseg lawm no koj plaub ho tsis daj li cov niag uas Israel ntawd thiab no. Tam sim no yog peb hu koj hais tias yog Hmoob no pom los yog peb yuav hu nej cov ntseeg tshawj hais tias nej yog cov niag ntseeg dab Israel no, yog nej yog neeg Israel no nej puas lees mas? Uas yog li ntawd tam sim no nej ho, peb ho tuav tes mus nug hais tias peb los ua nej Israel ntawm no lawv puas lees nej mas? Es peb yuav muab nej hu li cas no na? Kuv xav kom peb muab tej no coj los xav, yog peb muab tej no tua tuag tas lawm ces txhais tau tias tsis muaj Hmoob nyob ntiaj teb na, thaum tsis muaj tej no lawm na. Yog thaum li no lauj, thaum Hmoob lub neej yuav tuag mus thiab tsis muaj lub npe Hmoob thiab tsis muaj keeb kwm Hmoob lawm, mas kuv xav hais tias yog koj txawm coj kev cai lwm yam lawm los yog koj tseem xav tias qhov ntawd yog Hmoob ntiag tug no, qhov ntawd ib qho puav pheej zoo tshaj hauv lub ntiaj teb neeg qab ntuj tsis muaj, qhov ntawd yog yus tug pob. Es yog yus ho tsis lees hais tias yus yog Hmoob tiam sis txuj ci Hmoob yus ho tsis ua thiab, kuv xav tso cai kom nej mus ua neeg Israel na niaj hnub no na. Es nej txhob lees hais tias nej yog Hmoob, txawm peb ntsib nej los nej yuav tau tias kwv tij, kuv tsis yog Hmoob lawm os, kuv yog neeg Israel lawm. Rau qhov kuv kev cai dab qhuas yog tag, kuv tawm tas ntawm nej cov Hmoob Ntxwg Nyoog dab lawm tag lawm os. Kuv xav kom nej lees li no lawm cov kwv tij Hmoob na. Es cov lus no mas kuv xav tias xyov peb yuav sib pab li cas thiaj txhab txhais tshaj tawm rau ntiaj teb kwv tij Hmoob kom peb sawv daws paub tej no kom tseeb tseeb hais tias yog koj yuav mus ntseeg lawv los xav kom koj paub raws li Lauj Teeb cov lus uas muab txhab txhais hauv phau Npaiv Npaum los no hais tias qhov uas Vajtswv hlub neeg ntiaj teb no tshaj plaws li no yog hlub li cas tiag tiag no, koj thiaj yuav mus ntseeg tas zis tas quav tas niam tas txiv ua li Lauj Teeb hais muab ncaws pov tseg tas koj thiaj tias qhov tod yog qhov zoo tshaj, qhov tod yog qhov hlub tshaj, qhov tod yog pab tau koj lub neej txoj sia tiag tiag lawm los yog pab li cas no lawm. Es kuv xav kom muaj ib tug ntseeg no yuav tau los teb qhov ntawd tias qhov ntawm koj tsis muaj tseeb tsis nyob Npaiv Npaum los yog muaj, yog muaj no koj puas twm koj puas paub ua cas koj mus mas, ua cas koj ntseeg thiab koj thiaj txiav txim siab hais tias nyob li uas ib tug neeg los txiav txim plaub ntug los koj thiaj paub hais tias tus no mas yog ib tug neeg uas yog ib tug Vajtswv thiab ces caj ces dawb dab caj ces ntseeg, txoj kev ntseeg Vajtswv no mas thiaj yog txoj tseeb tseeb uas hlub neeg ntiaj teb tshaj plaws no mas. Kuv xav kom nej muab txhab txhais kom peb to taub txaus ntseeg los peb nrog nej ntseeg thiab ua no na.